Ya, malɛ, malɛ. So, ila rɔ cuɔdɔ tɛ, ɛn gatdun Gatwec Kaŋ Dhuɔr. So, ɛn cɛn bi go̱r bä jɛny kä lay lɔŋ. Tëë mi go̱r tɔt mi tɔt mi go̱r dee bi clarify kä yɛ. Ko tëë kɛ mi ci rɔ la lɔŋ kä social media. So, nhɔk wä tɔŋ dee bi a like mi tɔt. Mi ni kɛ mi wä ŋuan dɔŋ ci kɛn 20 ci kɛn kɛ bi cop. So, guɔmɛ yini ti guic ti dee go̱r tun nɛ bia liŋ. Mɛn bä kɛ nhial jɛ nɛ, a mi ci rɔ laat kä kɔ. Kɛ kui̱ project mɛn ca liŋ. So, guɔmɛ project cɛ rɔ la thuɔk. Kɛ guadɛ. Kɛ go̱o̱r wä tunɛ nɛ yɛn Nuer community ba yɛ la thuɔk. Mɛn nhiam, ɛ dee kam yɛ kɛ nhiam. Dee lar my apology kä Nuer community. Dee pɛlɛ kä dun dee thiec kä Nuer community kɛ mɛn ci tuɔɔk. So ca dee go̱o̱r cɛn bi raar, kɛn bi ba raar kɛ jɛ mɛ, cɛn bi la ni wä tunɛ Gatwec Kaŋ ca kueth, ca kueth thilɛ riɛk. Ba kueth thilɛ riɛk. But lat ni yɛ case, ŋu tuɔɔk kɛ jɛ mɔ. Bia te ŋäc mi tɔt kɛ kui̱dɛ. So guɔmɛ ca project ca jɛ lɛp la thuɔk. Project tëë kɛ pɛth ba kɛl. So nɛy ti lɛ project kɛ gar da̱r. Kɔn cual kɛ kɔn ji̱ kɛny. So kɛ kui̱cɛ mɔ ca project ca jɛ lɛp a gan mani kɔn. So nɛy ti lɛ project pan ca jɛ la ciötkiɛn. Ɛn Gatwec Kaŋ Dhuɔr kä ji̱ kɛny, ɛn dhol Gaa-jaak kä cieŋ janä. Guämɛ gan mar ni kɛɛl ciakä liŋ. But ni di kɛ project kɛ gar da̱r rɔ. Kɛ gar Gaa-jiök da̱r rɔ ku go̱o̱r rɔ tunɛ bi kɔn malum bi kɔn ŋa̱c iŋu tuɔɔk. Kɛ gar Gaa-jiök da̱r rɔ ti di kɛ project. Gar di yɔ duɔ̱ɔ̱r cɛ te tam di go̱o̱r rɔ tunɛ ni bia lɔckun bia pal piny bä ko duɔ̱ɔ̱r cɛ wä dit kui̱dɛ lɔŋ. Cɛ wä dit kui̱dɛ lɔŋ. Project kɛ gat man kɔn da̱r rɔ ti gat Gaa-jiök. Gat mɔ ci kɛn project mɔ ci kɛn lɛpɔ ni project ti kɛ tëë ni kɛ pɛth da̱ŋ ba kɛl tëë thi̱n. So guɔ̱mɛ ti nyiri di cop ba kɛl ti kɛn thi̱n kɛ gat kɛl. Nyiri bɔ cɛn a go̱r bä ciötkun bä kɛ lat. Ku ɣöö tɛmɛ Nuer community ci jɔɔc tun nɛ cɛ duɔr cɛn a wi̱i̱ Gatwec Kaŋ, Gatwec Kaŋ jɛn tekɛ project ɔ. But ci ɣöö cɛn tekɛ duer ta̱a̱ kɛ duer. Project mɔ ci gat ben kɛ project ɔ. Ci kɛn ben Gatwec, project mɔ cɛ lɛt pɛth ba kɛl. Ci nɛ nhɔk ɣöö tun nɛ bi project mɛ banɛ jɛ lat kɛɛl. Cä kɛ jiök, okay, kä tuɔk ɛ di? Ca kuɛn, ca kuɛn, ca kuɛn, ca kuɛn. Ma ca duɔr kuɛn ɔni ci ni video ci ni record kɔn dial ti ni thi̱n. Ma ca video ma ca record ɔni. Ca video ca jak. Project ɛ pic kɛ ɣöö thuɔ̱k ba jɛ lat. Ci ɛ jɛ ram kui̱ create, but ci gat ci kɛn ɛ ka̱m ɛ bi lat. Ɛ kɛn ci Gatwec ti kɛ ŋu, ti kɛ puɔl wɛr ti ŋuan. Bi project mɔ bi yi̱k lɛli, bi yi̱k orders. Kɛ kui̱c mɔ cä project ca kan, cä mathi ca thop ji̱ jɔm. Ɛn mɛ ci duɔk tuɔɔk ɛ cä mathi thop ji̱ jɔm ɛnɛ. Ɛn tëëkɛ ti cä lat ɛ pi̱c ti den a gak kɛ kɛl a thok. Cɛn my apology kä Nuer community. Cä duer. But duɔl ta̱a̱ bekɛ jɛ. Ta̱a̱ in bekɛ jɛ. Cɛ wi̱cdɛ cɛ gɛy already. Yɛn ni da̱ŋ bä kɛl ti. Kɛ yɛn gat da̱r rɔ ti la, gat Gaa-jiök da̱r rɔ ti ni. Ɛn cä rɔ kɛ yɛ pan. Kɛ video mëë ca post kä ci na gak kɛ jiök video ba cop. Ci lar tun nɛ ca video ca bi cuth Gatwec. Ji̱n mɛ ŋäc ji̱ Nuer community la kuethɛ, la kuethɛ yɔ bä yɔ cɛ jɛ video ba cuth. Nɛ mɛ tɛmɛ cɛ jɔɔc tun nɛ bi na rɔ kɛ kueth thin. Ɛn Gajak. But ɛn tɛ ni ti ŋuan bä ti lo̱k mɛn ta̱a̱ thin bä. Ɣöö kɛ yɛn bikɛ action tɛmɛ ni thil ram bi ŋa̱c. Cikɛ jiök video ba cuth, cɛ video ca cuth already kä my timeline. A gat i̱ ɛŋu cuth i̱ video kɛ jɛ mɔ Gatwec? Why? Ɛŋu cuth i̱ video? Cikɛ jiök video ba cuth, ɛn kueth kɛ nia. If not, bɛ ciötkun bä kɛ lat. Kɛ project cɛ jɛ order. Gat ci mari jɛn ta̱a̱ bikɛ duɔ̱ɔ̱r mi ce̱tkɛn ɛmɔ. Mi ruac kɔn ɛ tɛmɛ ni, ala nyiti, tëë nyiti ti kä Mɛrkɛm guämi. Nyiti ti kɛ kɛn i̱ ti kɔn tin kuti kɛ movement. Kɛ Kɛ ɣöö tëë mi jɛ kɛn. Ɛ kɛn ji̱n gat wi̱c kaŋ duɔ̱ɔ̱r cu video cu cop. Cɛ kɛ jiök video ba yi cop. Yɛn wiakä la̱a̱c. Bia na wä jiök tunɛ nɛ mɛ. Mɛ mɛ kɛ kɔl irɛ tɔnɛ ci nyiri ɛ lo̱k. Gat di bä ci ni kɛ jiök gat di bia. Cɛ kɛ jiök yɛn gat di ŋi̱i̱c mi tuɔɔk tɛ. Nɛ mɛ bi kɔr nɛk thi̱n. Cia jɛ naŋ kä Gaa-jiök kɛnɛ Gaa-jaak mi kui̱ yɛn ɛn tɛmɛn. Ko yɛn ci yɛn mi no̱ŋ duɔ̱ɔ̱r nɛ mɛ. Mɛ ci duɔ̱ɔ̱r mɛ ca bi lat ɛ guämɛni. A pi̱i̱ ka ci mar ti ti cä bi lat ɛ jiäk thi̱n la thuɔ̱k for sure. Cä ŋɔak cä bi lat ɛ jiäk, ala jiäk la thuɔ̱k. But ɛn cien ti kɛ movement ɔ ci gat kuɔtɛ gat wec ɛ mi jɔc jɔ tun nɛ ɛ ji̱n ji̱ ram mi nɔŋ ko ji̱n ti kɛ pol wä ŋuan ɛ. Bi nɛ ji̱ kam ɛ wä bi ku lɛl bi ku ti nhiam thi̱n guɔmɔn. Guɔm mi ci nɛ guic cɛ wä okay. Video ci la video ci cu nɛ kɛ la video kua record nɛ kɛ nhiam mi ci nɛ record cu nɛ guic kɔn dial. Gat ni mɛn tɛm rɔy kɔn tɛm pay gua̱diɛn. Mi ci ni yɔr mi na ruɔ̱ŋ ni jiök gat ɛ ŋu tuɔɔk. Media jɛn ci dakä. Wa gat ri kaŋ jɛ ben kɛ Pɔrjak gar ɛ. Pɔrjak ɛn yuth ɛ dimɔ. Ɛ Pɔrjak ɛn tuɔɔk ɛ dimɔ nɛ. Pɔrjak tu ɛ yɛ nyɔk yɛn wiakä lay yɛn nyi dimɔ wiakä lay yɛn ŋu bi din kɛ jɛm. Kä ci duɔr cɛ wä raar ci na gar. Wanɛ kä lay yɛn pa̱ny wiakä lay bia na jiök gat ri kaŋ jɛ ci jɛn ti kɛ movement kɛ nhiamɔ. Movement ɛ gar ci ni tuɔɔk ni wän. Gar ɛ ŋu cia ɛ lat dɔ. A guɔmɔ ci gat cikɛ dual. Ma ruac kɔn tɛm mi ci mar ma lar yɛ. I'm so sorry for that. Luɔc ni ɣöö cä duer but kɛ guɔmɛ kɔn a gat di kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ca cueri ca yuth kɛ yɛ thilɛ rik. But kɛ kɔn a gat di cɛ ni nuŋ duɔr gat di bi ni guɔ ci ɣöö kä la video. La di yɛ thuɔk tɛm. La na yɛn a kar cal ma la di yɛ thuɔk. Ko ta̱a̱ dɔ̱ŋ ca wä yuth kɛ jɛ nuɛri wa gat di kaŋ kɛ ben kɛ Pɔrjak a pi ta̱a̱ kɛ duer la thuɔk, I believe. Even they jiök ba apology for you guys. Kɛ mɛn ci tuɔɔk ta̱a̱ kɛ duer. Ko ta̱a̱ ci duɔr ca lat kɛ jɛ ca lat la wä ɛn ku duɔr kui̱ create. Ɛnɔ. Kä duɔr tëë ni kɛ ŋu tëë ni kɛ pɛth ba kɛl lɛtɛ. Kä duɔr bä tëë kɛ ŋa̱ni. Tëë kɛ ŋu tëë kɛ mɛn ti mɛr kɛ mɛ thiaŋ duec kɛ ni kɛ gat di yɛn cua ka jɔk. Ɛ yɛn cua ka jɔk Nuɛr community lɛ wi̱i̱ a yio̱w ɛ yɛn te kua continue ni jɛ. Nɛ mɛ ja wi̱i̱ ti ŋuan. Cikɛ jiök yɛn ɛ media mɛ bɛ jɛ. Ɛn ca cu yuth ni ɛn tɛmɛ naath gat wi̱c ka̱a̱ŋ kɛ lɛp kɛ Pɔrjak. Yɛn ɛ gat ci mar ɛ kua wä kä lay. Lɛl wä kä lay bia Nuɛr community wi̱c jiök yɛn ɛ Pɔrjak kɛ dunda. Ɛnɔ Pɔrjak kɛ dunda gat wi̱c ka̱a̱ŋ ɛ wä ni kam ni jɛ wä ji̱n ɛ ku duɔr ku order. Ci ta̱a̱ ca kuɛn kɛ jɛ. But ɛn kä yi̱k ɛ wä mɛ di la ruɔ gat ci ɛn cɛ duer gat kɛ mɛn ci tuɔɔk. Ci yɛn gat mar tin dɔ̱ŋ ci kueth kɛ nyiɛ mar dɔ̱ŋ ci kueth kɛ mar ti ci kueth. Ti lar cɛ duer. Nɛ mɛ kɛ kɔn ɛn gat wi̱c kaŋ duɔr. Ɛn gat wi̱c kaŋ duɔr. Cɛ wä kɛ wä tun nɛ ɛn kɛ dhol Gaa-jiök. Bi nɛr wi̱c ni di kueth kɛ social media bä tɛ kɛ dhol Gaa-jiök kui̱c in ma lumɛn tuɔɔk in wä tuɔɔk. Ni di kui̱c kä social media kɛ dhol Gaa-jiök. Kɛn ɛmɛ kɛ kɛn kui̱c lɛl mɔni kɛ kɛn kui̱c muɔnɛ tɔr la kɛn tɔnɔ. Cɛ lɛt kɛ pɛth ba kɛl kä kɛ. Mëë ci kɛn mi guic kɛ ric ma ti pol wä ti ŋuan banɛ mi la kɛl. Ɛn mi ci duɔl mi cɛ tuɔɔk. A lat kɛ kɛl mi ci duɔl tuɔɔk ɛ kɛ bä kɛ lay. Ɛ nyɔk yɛn nyi̱t mɔni. Ɛ nyɔk wa kueth nyɔk ciek ciöt kun bä bä la duɔk kɛ lay video. Thilɛ no matter what nyɔk kɛ. Cuanɛ jiök tun nɛ. I̱ kua move on, i̱ kua move on, i̱ kua move on, i̱ Nuɛri lɛ kɛn a kueth run bikɔ biɛt. Nuɛri lɛ kɛn a kueth pa̱ny kɛ bikɛ biɛt. But ŋuɔ̱t ran a yɔt kɛ lɛ. Ka ji̱n cun ka, what happened to you? Why? Aca. A ɣöö tun nɛ ŋuɔ̱t ran a yɔt kɛ yɛ yɔ yɛn nyir ti nɔŋ ti kɛ Pɔrjak a. Ga. Jɛn wä tun nɛ bi ci kɔr bi liŋ. You know. Ɛmɛ rɔ diɛn. Jɛn cɛ liŋ Nuɛri. Duɔr cɛ ben ben rɔ diɛn. Cɛ ŋɛ nɛn cɛ wi̱n cɛ yic. Ɛnɔnɔ. Ɛn di a my apology di kam Nuɛri community kɛ mɛn ci tuɔɔk. Ran mi lar apology ci dual ji̱n. Lot ni wä tun nɛ nɛ mɔ a thuk. Ti ni di ŋuan di kuethä. Ala yɛn ni di kuethä tini. Ti yɛn kɛ cuɔ̱ŋ gar. Thɛr ram bä la duɔr ji̱ dun. Ti yɛn kɛ cuɔ̱ŋ. Kɛ duɔr mi cɛ ben kɛ ben dɔ̱diɛn. La bee bɔk kɛ ben dɔ̱diɛn. But gat ni wä nɛ lɛt kɛn duɔk kɛ piny. Pɔrjak ni wä lɛt kä kɛ. Ni di ŋuan a juk cu a cɔl i̱ Pɔrjak cɔl ɛ dating online. Pi cɔl kɛn ɛ Pɔrjak. Kiri cu kɛ bɔ Pɔrjak bɔ. Mɛn dee lat kɛ ruaadɛ. Ɛ ɣöö tunɛ ni duɔɔr ŋuɔ̱t ɛ ja̱thi̱n kä jiök ni lat ɛ jɛ. Ɛn gat wi̱c kaŋ video ti ca cuɔth. Kɔn gat ma tɔŋ ti ca ni cɔl kɛɛl kɔn naŋ jɔk kini video ŋɔc ni kɛ cuɔth. Ɛnɔnɔ. Ni na ŋuɔ̱t mɛn tɛmɛ ka thi̱n lät kɛn duɔ̱ɔ̱r mɛn tɛmɛ ka thi̱n lät kɛn. Mɛ lat yɛ thuɔk. Kɛ dhori ka jiök da̱rɔw kɛ mɛn mɛr kɛ mɛ da̱ŋ ba kɛl. Ɛ nyɔk. Yɛn i̱ duɔ̱cni kɛ tun nɛ yɛn cua ka jɔk nɛ mɛ wuni yɛn ɛ cɛ wä gua̱n ti jiɛk. Ana ci rɔ kɛn ɣɔm ala Nuer community ŋäc kɔn ta̱a̱dɛ. Ala duɔ̱ɔ̱r mi cua gua̱n ti jiɛk ɛ ca go̱o̱rɛ tun nɛ bi na rɔ kɛn com thi̱n. Ci ɛn cɛn go̱o̱rɛ tun nɛ bi raan yɔr kɛ wi̱c di̱t ɛ i̱ cua ka jɔk lat ɛ jɛ. An cɛ te ca gua̱th thi̱n. Ja thi̱n mɛn tɛmɛ lɛt ɛ mɛn tɛ. Kä kɛ. Ɛnɔ. But wä yɛn gat i̱ cɛ kɔn mi kɛ kieth. Ɛn laŋä yɛn i̱ pan i̱ kua duut kua clarify. Wiaa kä live video. Wiaa jiök na ta̱a̱ tuɔɔk, ta̱a̱ tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r jɛnɛ, jɛnɛ, jɛnɛ. Lo̱k yɛnɛ. But today, ca go̱r wä ben kä live video. But ɛ jiɛn wä tun nɛ cɛ kɔn mi kɛ kieth. I'm not easy. La ran yɛn kar calɛ. Kä ci wä la dɔŋ kar calɛ. Mi cia bä kä live video. Only 3 days. Mi cia bä kä live video ben na wä jiök ta̱a̱ tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r jɛnɛ nɛ. Kɛ kɔn te jiök gari kaŋ tun nɛ. Kɛ kɔn jiök gari kaŋ tun nɛ ni ma lɛl kɛn nɛ ma. Kɛ kɔn lot. Ni di kuthä bɔ tɛk mɛn ga jiök kuthä tɔnɛ. Kui̱ kin ma lumɛ tuɔk in wä tuɔk. Ni ga jak ti kɛn ga jak ti kɛn nɛ. Duɔr go̱r kɛ kuan ciöl go̱r gɔaa. But only ci muc kɛ 3 day. Mu kɛn kɛ ram kɛ live video kɛ yɛn nyidi. Kɛn gatdɛ. Bä ben kɛ live video kä bä cut bä kɛ lat. Lat yɛ thuɔk. But ca apology kä yɛn i̱ dueeri diaal kɛ jɔwä cä kuɛn. Jɔwä cä kuɛn pa̱ny gaar bɛ yɛ la thuɔk. A jɔwä bɛ yɛ la thuɔk. True wi̱i̱ kä kuɔr di lar a jɔwä bɛ yɛ la thuɔk. Cä duer yɛn marä diaal palɛ kä cä duer. But duɔr ti kɛ tam dɔ̱diɛn gaar. Cä duer kɛ jɔwä cä kuɛn a jɔwä bɛ yɛ la thuɔk. Cɛ lɛt ciɛ tunɔ nɛ, cɛ mɛn Western world cä kɛ kueth. Inɔnɔ kɛ thuɔk pany pic cɛ ruany cɛ kɛ lal pic ti nyuuth wä cɛ ran ca kueth. But ɛn palɛ kɛ cɛ duer. Duɔr thar a gar nan a gar. Duɔr ku tëë thi̱n wän gar but ca ni bi liam ji̱ muɔ̱n kɛ mi thil katdɛ. Ɛnɔ ca ni cuɔt ji̱ muɔ̱n kɛ mi thil katdɛ mɔ kɔn kun tëë wän ni la ka wän ŋuɔr run ni. Ci dhɔl ci rɔ cu rieny piny ɛmɛ la liɛŋɛ pɛl ka jiök ca ciöt ca ji̱kɛ. Pɔl ti ka jiök ri dee kä kɛm mi dan. Mi ti ne kä kɛm, mi ti ne kä kɛm thar pam. Pɔl ti ka jiök ca luäŋ pɔl tik dee tɛm rɔy kɔn tɛm mi kui̱ yɛn ɛmɛ tɛ. Pɔl ni kä ca läŋ kä bi lɛk, ca läŋ kä bi lɛk lek. Ɛ? But I apology kɛ mɛn ci tuɔɔk. Ci nɛy ri cuɔt thi̱n. Ca nɛy wä liam thi̱n ni dhɔl diaal ko duɔr la ka jiök pɛlɛ. Even too much. But mi riet mi cä la̱r yi wä mi cia bä kä la video bia bu gar. Kɔn kɛ kɔn tëë duɔr. But ci nɛy mat gar i̱ ka̱a̱ŋ. Kɔn kɛ kɔn lɛ duɔr tɔ. Inɔ. Duɔr rɛ dunda. Ɣɔn bia nɛy kä la nyɔk. Bakɛ cuɔtkun. Yɛn nyit bɔ. Yɛn nyit. Bia kä la. Kua jɔ clarify a gɔaa. Gat ta̱a̱ tuɔk a duɔ̱ɔ̱r jɛnɛ, jɛnɛ, jɛnɛ. Kɔn a project ni thi̱n win. A jɛn bi gɔaa. Wä kɛn kɛn mi lay. Imuɔl kä bakɛ lay nyɔk. Kä lat ni ciötkun. Bakɛ lat mɛni puɔ̱ny gua̱nikun dhorikun. Thilɛ tam kɛ jiök again in my life. But ca apologize. Ni di kuethä kɛ mɛn ka jiök ni dhol ka jakä mɛ jɛ tɛn kui̱ in ma lumɛ. Ɛ nyɔk duac kɛ ni kɛ a ran ci ni duac kɛ nyɔk. Gat rɔ ji̱ go̱o̱n ni mɛn na ka thi̱n. Lat jɛ thuɔk tɛ. My apology cä thuɔk kä live video. Ɛn ni gar. Mari. Gan mari tin dɔŋ ci gak kɛ cä duer. Ran mi thup apology ci duer. Ɛn palɛ kä. Ɛn cä duer ɛn gatdun. Thil gua̱a̱r dɔŋ path. Ɛnɔ. Ɛn ni cä ca kueth bɔ. Da kueth kɛn gat cieŋ. Thäm la lɛl kɛ. Ɛnɔ. Okay. Bäkɛ list, nya cieŋ bäkɛ list. But ci tɛ. Ɛ kɛ bäkɛ light. Yes. Bäkɛ list, but ci tɛ ɛ kɛ bäkɛ light. Ɛn ci lɔcdä tɛth bia tekɛ mal. Ɛn kɔn gat gat jiök ci rum kamda. Ŋiny thilɛ mi dɔ̱diɛn. Bia tekɛ mal.